Nyob zoo os, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na yom. Hmo no kuv los ntsib nej dua, kuv los ntsib nej dua yom. Kuv qhia rau nej sawv daws paub hais tias kuv qhia dab tsi rau nej os. Kuv qhia rau nej paub hais tias no yog dab tsi. No yog kuv lub tshuaj na, no yog kuv lub tshuaj uas kho mob kas cees ib qaib na yom. Kho mob kas cees ib qaib uas kuv twb kho coob coob leej zoo thiab uas pab tau coob leej zoo lawm. Ces yog hais tias leej twg uas muaj mob es xws li tias mob kas cees ib qaib na, koj kho ntau qhov kho tsis zoo na yom, ces koj los nrog kuv tham tau los yog tias koj los yuav kuv cov tshuaj, kuv lub tshuaj no mus siv tau na. Ces kuv ntseeg hais tias cov uas nej mob me no ces nej siv tsis tag ib lub li no, ces nej yeej zoo os yom, nej yeej zoo. Cov tshuaj no yog tshuaj zoo heev. Yog li ntawd ces nej siv tsis tag ib lub li no na ces xam maj pab tau hais tias nej zoo lawm. Cov uas mob loj ces keej kawg ces tsuas yog tag ob lub zoo li no xwb ces xam maj pab tau nej zoo lawm thiab yom. Mas tus tshuaj uas kuv yeej khuv khuv muab rau sawv daws siv no no ces yus tus kheej kiag yus yeej siv lawm mas yus thiaj paub. Ces tus tshuaj no yog tus tshuaj uas kuv tsim los no yom, kuv tsim los xab phaub kho cov neeg uas mob kas cees ib qaib na yom. Ces cov phooj ywg leej twg xoom cai no ces hu rau kuv na, kuv tus npawb xov tooj yog 02095056563. Tus WhatsApp yog 02093036053 na yom. Ces uas cov phooj ywg leej twg xoom cai ces hu kuv tau na, thiab nrog kuv tham tau yom. Kuv yeej ntseeg hais tias cov uas yog nej mob thwj tus mob ib qaib ntawd na ces nej yeej zoo xwb, nej yeej zoo xwb yom.